11. Biyoteknoloji uzmanı. Tıp, tarım ve sanayi biyoteknoloji sayesinde dönüşüyor. Hastalıkların tedavisi, verimli gıdaların üretimi ve çevre dostu malzemelerin geliştirilmesi bu alanla mümkün. Biyoteknoloji uzmanları, bilimin sınırlarını zorlayan projelerde çalışacak. Yani bu meslek, geleceğin hem sağlık hem de gıda güvenliği açısından en değerli alanlarından biri olacak. 12. Sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik tasarımcısı. Eğlence, eğitim, sağlık, hatta iş dünyası. Artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik hayatımızın her köşesine girmeye başlıyor. Bu dünyaları tasarlayan, deneyimleri kurgulayan sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik uzmanları geleceğin en yaratıcı mesleklerinden birine sahip olacak. Yani sanal dünya, gerçek iş fırsatlarına dönüşecek.